Аиԥылара аартуа Аԥсны Ахада инапынҵақәа назыгӡо Валери Бганба азинхьчаратә усбарҭақәа рахь ихы нарханы ҭабуп ҳәа реиҳәеит инарыгӡаз русуразы. Аԥсны Ахада иалхрақәа актәи атур ҭышәынтәаланы имҩаԥысит, аха уи ашьҭахь ҳажәлар рыбжьара ицәырҵит аибарххарақәа. Уи инашьҭарххны ҳтәыла аерманцәа реидгыла ахада Алик Минасиан Аԥсны анапхгарахь ааԥхьара ҟаиҵеит алхрақәа раан аерман уааԥсыра рыхьчаразы агарантиа рыҭаразы. Тут речь идёт и о голосовом, как бы, записи голоса одного из молодых людей и последующей официальным заявлением армянской общины. Ну, молодой человек, вы все знаете, Ганба Энвер Заурович, это мой родной племянник. Может быть, с этим было связано стремление как бы раздуть, но это совершенно другие вопросы. Вот. И заявление армянской общины по данному поводу, что идёт запугивание и так далее. Вечером армянская община собиралась, не только армянская, наверное, и те, кто их поддерживает. Было вторичное заявление, в котором армянская община обращает наше внимание, вот наших здесь сидящих, нас всех, внимание на то, что запугивали глав администрации сёл, запугивали сельское население. Аԥсны Ахада инапынҵақәа назыгӡо Валери Бганба аҳәынҭқарратә шәарҭадаратә маҵзуреи аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрреи излахәу апрокуратура хада ахылаԥшрала аоперативтә гәыԥ аԥҵаразы адҵа ҟаиҵеит. Ишьақәгылаз аҭагылазаашьа еилыргатәуп, уи аҭышәынтәаларазы аусқәа мҩаԥгатәуп, иҳәеит Валери Бганба. Мы должны этот очаг напряжения, ну, я не знаю, локализовать, потушить, привести там в соответствие со всеми, потому что разрастание этого очага напряжения может вызвать нехорошие процессы, тем более есть заявление в Гагрское РОВД, насколько я информирован, заявление от Дащян, Самвел, по-моему. Заявление есть, как меня проинформировали, есть как бы врачебные справки. Не знаю, уточните, пожалуйста. Да, конечно, об избиении Дащян группой, ну, будем говорить, тоже наших, тех, кто работает на выборах. Едуард Дашьан, Самвел Дашьан иуа, Гагратәи амилициа иадҵаалаз, Facebook ихатә даҟьаҿы ианиҵеит иҟоу аинформациа шиашам. Едуард Дашьан уи шҵаҵӷәыдоу азы аинтервиу аҭара дазыхиоуп. Соответственно, по такой процедуре обязательно должны туда на место прибывать сотрудники милиции. Они туда прибыли, получили от него объяснение, заявления пока нет. Материал мы сегодня сформируем и направим в Гагрское РОВД. По предварительным данным, скажу так, его опросили, и он в ходе опроса заявляет о том, что в отношении него были причинены, так сказать, телесные повреждения там, со стороны его братьев-однофамильцев, так он пока говорит. Но заявительского материала нет. Материал соберём, мы его вызовем, соответствующим образом проведём работу. То есть Я думаю, что это надо под эгидой вот этой группы, конечно, и в МВД. Давайте не будем там оставлять в Гаграх. Ну, по процедуре они должны провести именно так, но после этого, конечно же, Да, я думаю, что под контролем Генеральной прокуратуры мы всё это сделаем. Касаемо той информации, которая вчера в социальных сетях распространялась со стороны армянской общины, мы пока официально не получили, ждём документы, так, в принципе, готовы реагировать. Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистр инапынҵақәа назыгӡо Роберт Киут иазгәеиҭеит, аҵыхәтәантәи аамҭазы аҭыԥ змоу ахҭысқәа ҳасаб рзуны аусбарҭа аӡбамҭа шаднакылаз аерманцәа реиланхарҭақәа рҿы ашәарҭадара алыршаразы азинхьчаҩцәа ргәыԥқәа ҷаԥшьаларц азы. Аԥсны апрокурор хада инапынҵақәа назыгӡо Дамир Кәыҵниа азинхьчаратә усбарҭақәа русзуҩцәа ркоординациатә еилатәара аҳәаақәа ирҭагӡаны аҭагылазаашьа аҭҵааразы ажәалагала ҟаиҵеит. Дамир Кәыҵниа иажәақәа рыла, ари акоординациатә еилатәара аҩныҵҟа зыӡбахә ҳәоу ахҭысқәа ирыдҳәалоу азҵаарақәа рылацәажәара алыршахоит. У нас есть координационное совещание под эгидой генерального прокурора. Силовики входят в это координационное совещание. В рамках координационной работы проводить и обсуждать все вопросы, связанные с теми событиями, которые вы осветили. Со стороны прокуратуры та необходимая работа, которая должна будет проведена, всё будет сделано. Все проверочные мероприятия, все необходимые исследования будут назначены, проведены, дана правовая оценка. Что касается запугивания населения, мы проводим комплекс мероприятий на упреждение, с активистами общаемся, вызываем. Горячо извиняюсь, там речь шла в заявлении не о том, что он начал, а о том, что уже было. Поэтому, наверное, должен Минасян представить вам какие-то Это уже входит, да. Вот только утром получил я материал. Ну да. Ну, материал там как заявление. Два заявления, я не знаю, одно заявление нам поступило. Второе заявление у них есть тоже. А вот эти голосовые, которые ходят по городу. Но, однако, эти голосовые сложно доказуемы, конечно. И лицо, которое будет распространять его, обычно отказывается от своих слов. Обычно так. Ну, тогда, чтобы вот закончить этот вопрос, связанный как бы с моим именем, я хотел бы еще два вопроса, чтобы вы были в курсе дела. Первое, это когда подписывалось второе заявление армянской общины, были ряд предложений пойти к исполняющей обязанности президента домой и там решить вопрос. Я хотел бы, чтобы вы проверили и спросили у Минасяна, кто это предлагал и как собирались они решить вопрос со мной, с исполняющей обязанности президента. Вот. И второе, в сети также гуляет голосовое, тоже недоказуемое, да, оскорбление в адрес моей семьи. Я хотел бы, мы потом этот вопрос тоже поднимем, чтобы вы проверили, ходят ли к депутатам мои сыновья на какие-то штабы, принимают ли участие в каком-то выборном процессе, агитируют ли за кого-то штабы. Я хотел бы, чтобы вы процесс вот этой проверки тоже проверили. Аиԥылара ахыркәшамҭаз Валери Бганба иҳәеит, зыԥсшьара нҵәаз аусзуҩцәа русурҭа ҭыԥқәа ирзахынҳәырц. У нас все были в отпуске. Я уже работаю больше месяца. Сколько у нас отпуск длится? Пожалуйста, пожалуйста, посмотрите указ. Ну, наверное, я тоже так думаю. Посмотрите, пожалуйста, указы. Посмотрите, кто не вышел на работу. Давайте, пусть выходит на работу. Понимаете, ну, первый тур как-то пять человек, наверное, у населения в Абхазии не такое большое, мы как-то глаза закрывали, что участвуют и работники, те, кто не имеет права участвовать в агитации и пропаганде, так сказать, да. Но сейчас уже второй тур, два человека, наверное, они без госслужащих как-нибудь соберут своих сторонников и проведут те мероприятия, которые им нужны. Поэтому давайте так, уважаемые коллеги, это только от нас зависит, чтобы мы смогли, насколько возможно, максимально соблюсти закон о выборах. Шьазина Ханагәыаԥҳа, Инал Ӷәынџьиа, Аԥсуа телехәаԥшра.